Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas ma dihita saluhutna, tapuka ma parminggota di manugoton, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Hurian itu hatta di bagasan las ni roha do saluhut hala Kristen di tikion. Maka lason haheon ni Yesus sian namate. Atik pe ditonga ni pandemi kopis 10 sia. Haheon ni Yesus ido na tahalason ganu pari minggu. Losa darion ma pesta parheheon paropuan HKBP Rawamangun. Alani hupasat hamima. Selamat Paskah madihamu saluhutna. Nunga talu hamatean di bahen Tuhan Yesus. Patar madisipar gogo na suatu dosan di bana. Jaladang tartiup hamatean ibe nang akap na porsea di ibana. Alani las marohata tai dehon ma nunga talu hamatean. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Unang homa biar, au do bonana dohot ujung na mangolu do jalanong mate au na jolo jala idama, au do na mangolu ro di saleleng-leleng na. Jala diau do anak ni histu ni banua toru dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mau liate do hami tuho. Ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean. Marhite-hite hamamatemi. Alai disodangi hota noman nami. Asa marfakiri mon na mangolu hami alani haheon mi. Dang bema biar hami mida hamatean. Ai hodo ulu nami. Ruas mudo hami. Di paustat hodo hami sian haholomon tuhati uron. Sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguliho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseon na mangulu. Pay masahat hami tulabungmu. Amen.
Patik ni debata di minggu tasadarion. Imana tersurat di sada Korin 15 ayat 50 lalu. Onpe hamu akadong aku nahina holongan. Marsi hoho jala sumuba-uba mahamu. Jalalam sumurung matok tong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na obar tu patik mi. Amen. Tatopo timadosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Para si roha na sumurung. Napungu do hami di jolom martangiang tuho. Jalahu parhatopot hami masih patah do hami songon si tomasi. Mangasaon pikiran nami sadiri dohot parnidani semalolong nami. Mangatusi habal gaunmu. Gabe dang huaposi hami natuk doho. Patupahon lobi sian nahu pikiri hami. Huparhatopot hami do. Ala hurang marurat hatam di rohanami. Hape manosak hamaolon dohot parukilon. Gabe si pata do hami songon sisianmu. Namardalan tu emausi. Nunga di labung nasida. Nunga di labung nasida ho. Alai dang ditada. Tata mahami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taring o Tuhan sesani dosata. Ise memangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai indada holani. Naung mulak mangolu do jala di siang ni debata do ibana. Mangodihon hita. Hasangapon ma di debata di gijang. Amin. Raja Siwa
pasca diobas ni pandemi COVID-19 sia. Di pesta pasca parjoloon, dengan matarimangi ipola ni haheheon ni Yesus di tongah ni pangulota, pangotak ni pandemion, tubuh mabiar ni roha dohot roha na busi saon, torop halak nagabe paranoid. Marsorminan Tuhan mama sani pasca di obas ni akasi sean ni Yesus ujui rumang ni pasca nata adobi penuaeng hiradus dohot nani adopan nasida najo. Naujui dia lason na kasisian pasca di tongani ngolu na go biar dohot na busi saod do. Ai ido nasida marsirang sian Yesus nagabe sitiopan dohot pangusadean nasida. Ganggu jalago biar do nasida ala doho do nang panggonggomi hati hai pa biar hon nasida asa olo nasida manudal hon Yesus nuain pe ta ado pido nang ganggu ni roha biar songon nani adopan ni sisiani dumobi na mabahen hita mabiar ima virus corona. Haheheon ni Yesus naing makahei hita patoguhon parsauran na sa pakilalaan. Tabolokon maroha diri. Jala di bagasan roha nauka marpanarihon tudongan. Toktong mauduk hita madalaton protokol kesehatan. Nunga tutuhehe Yesus, padua mahami. Nunga tutuhehe Kristus, patugu maha porsiaon nami. Di tongah ni pandemi COVID-19 siaon, haheheon ni Yesus papatarhon. Paboa dang adong na boy manirang hita sian holong ni rohani debata. Ganu mahita pasato sadok nguluta. Tutorun ni tangan ni debata nasun gogoy. Nanggu malu sa akala, nanggu pengali susui, lama mandok hata naik kosa, say
marhite haheon mi ale Jesus, lam takasma pakirimon nami tuho, lau madalani ngolu nami di ganup tiki, marhite na mangulahon ulaon na pasangap guarmu. Amen. Hatani debata turpu di pesta parjolo haheon ni Tuhan Yesus, imana tersurat di Yohanes 20, mamuka sian ayat sada saro di 10, marsika soring mahita majaha, di ayat 10 rak mahita majaha. Dungi di hari parjolo dung salpu hari sabat, lau masih Maria Magdalena sogot di naholomi dope tanomani. Jadi di idama, naung dihidat batu isian tanomani. Jadi borhat masih Petrus doho sisian nasa danari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Jadi di pauduk madirina, di idama peak aka pangalilit, alai dang bongot ibana. Anggo seka panaputini uluna, dang rab dohot aka pangeliliti, pulik do di balun tu ingananna. Aidang dope dia tu sinasida hatani surati nama dok, ikon hehe ibana sian namate rak mahita. Asa muli masih sean naduai ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala nau piosa. Amen. Hati dakon maha porsiaw tay, song nahin hati dakon ni dong atas saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman hati nubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di perbadia. Andorang sawabubuan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panguman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tu banua toru dung ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahunul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na soto dosani, di sima ibana,
mangumi halak na mangolu dohon na mate. Au porsea de ton di purbadia, jala adong sada huria na badia. Huria topan halak Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok. Mula mangolu disogot daging mi halak nong mate. Dohot dia nguluan na sura sudah. Amin. Pada ibadah pukul 10 WIB, patupon ni huriat tama padidion nabadia tu poso-poso. Natoras nanaing maboan anak kon na laho padidion asa mendaftar matu sekretaris gereja jala dibuan masura pengantar sian situawik dohot kartu keluarga huria. Pendaftaran ditutup hari Kamis tanggal 8 April 2021. Jalamar guru di Patupa ma hari Jumat 9 April 2021 pukul 16.30 WIB maringanan di gereja. Pertanyaan WIB. Sada, hari Rabu 7 April 2021 pukul 19 WIB. Patupon ni huriat tado pertanyaan WIB marhite live streaming melalui YouTube sian gereja. Sudah ruas ni huriata boy mama dohoti pertanyaan ini di bagas tabe. 2. Hari Kamis 8 April 2021 pukul 19 WIB. Patupon ni huriata do pertanyaan WIB Kelapa Gading marhite jum. Sudah ruas ni huriata WIB Kelapa Gading madohoti pertanyaan ini. Tolu ganuk WIB disosohon manang dipangido asa patupahon pertanyaan di wik nabe marhite aplikasi Zoom. Moloboi pertanyaan ini dipatupa secara tatap muka di bagas ni ruasta. Alai molo so memungkinkan dipatupa di bagas boido dipatupa di gedung gerejata. Ruang Lukas manang Timoteus na niaturhon ni sekretariat. Jala tetap ikon mengikuti protokol kesehatan. Perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Sada Minggu 4 April 2020 sada ima pesta parjolo perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Patupaun ni huriata do permingguan songon nasomal. Pukul 6, pukul 8, pukul 10, pukul 13, dohot pukul 16.30. Jala parheheon kebangkitan akaina dosa dari i. Alani i disude parmingguan kecuali pukul 8 remaja adong do sambutan sepatah kata sian ina. Sipul majaha warta. Jala adong do kor virtual. Penerima tamu dohot papungu pelean sian ina. 2. Senin 5 April 2020 sada. Ima pesta paduahon perningotan hari haheheon ni Tuhan Tuhata Yesus Kristus. Patupon ni huriat tado pertanyaan merbahasa Batak masuk jam 10 sia WIB. Jala tongdo di patupa secara live streaming. Ruas ni huriat tak asamat dohoti pertanyaan ni. Pelean tu yayasan Sinantam. Minggu 11 April 2020 sada disude permingguan papungu pelean dohita tu yayasan Sinantam ima pelean kantong narara sipul majahatiting adong do panorangion sian yayasan Sinantam. Sermon SPH Jumat sia April 2020 sada pukul 16 patupon ni huriat tado sermon seksi poropuan HKBP SPH HKBP Rawamangun marhite jum. Pinangido tu sude seksi perempuan huria madohoti sermoni. Sermon seksi ama Sabtu
10 April 2020 sada pukul 17 WIB patupon ni huriatta do sermon dohot bona tahun seksi ama HKBP Rawamangun marhite tata muka di gereja. Pinangido tusude ama asama dohoti sermon dohot bona tahun ni. Sermon seksi lansia Kamis 15 April 2020 sada pukul 10 WIB patupon ni huriatta do sermon seksi lansia HKBP Rawamangun marhite tatap muka di ruang Timoteus. Sude lansia pinangido asama dohoti sermoni. Maka tidak kon hapor seaon katekisasi sidi khusus. Di patupa huriatta do kelas khusus tu katekisasi sidi. Maka tidak kon hapor seaon tu ganup ruasta naso madohoti katekisasi sidi dohot syarat. Anggota jemaat HKBP Rawamangun, umur minimal 20 tahun, mahasiswa Manang Naung Karejo, mabuan surat pengantar sian situawik, mabuan kartu keluarga huria, formulir pendaftaran boima dibuat sian sekretaris gereja, pengajarion dibuka pertengahan bulan April 2020 sada, tuaka ruas HKBP Rawamangun, nanaing madohoti program katekisasi sidi khusus, boima mendaftar jala dibuat mah formulir pendaftaran nih. Ruas Nabaru sada keluarga Guntur Riko Sihotang Febrianti Bella Tresia Boru Nenggolan Rap Dohot Sahalak Yana Konasida Rosian HKBP Resort Balige alamat di Jalan Pramuka Raya 4 nomor 4 Utan Kayu Utara Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis. 2. Keluarga Herbert Mikael Marpaung dengan Silvia Robeka Borhutapea Rap Dohot Sahalak Yanak Konasida Rosian Gereja HKBP Resort Bandung Timur alamat Gading Mediterania Residen Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Titing naing Marbagas Titing Paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason masabar sahat nainggolan ruas ni HKBP kedaton anak ni amatta sori tua nainggolan tubuh ni inata erida borusaragi dohot orowana betrik ratnasari boru tapu bolon ruas ni HKBP Rawamangun wik kayu putih kaping Polri boru ni amatta Pipianto tapu bolon tubuh ni inata rotua Yeni Renita Borusi Matupang. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 April 2021 pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Anggiat mah parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadinggan di tonga-tonga ni huriata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akabarita masa dohot ulaun akasi patu paota bahen sangap di gowarna songonima titing di huriata minggu sadarion. Para
Shalom, salam kasih dalam nama Yesus Kristus. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Banner Siburian MTH, beserta seluruh Amang dan Inang Pendeta HKBP Rawamangun, yang pagi hari ini diwakili oleh Amang Pendeta Silalahi. Yang kami hormati, Amang dan Inang Parhalado HKBP Rawamangun, Amang dan Inang Dewan Marturia, Dewan Koinonia, dan Dewan Diakonia. Yang kami kasihi, Amang dan Inang Jemaat HKBP Rawamangun, juga anak-anak kami tercinta, Naposo, remaja, dan anak-anak sekolah minggu yang saat ini mengikuti ibadah di gereja maupun ibadah live streaming di rumah masing-masing. Salam sejahtera bagi kita semua. Pertama-tama kami ucapkan Selamat Paskah. Kita bersyukur Tuhan kita Yesus Kristus sudah lahir ke dunia, mati, disalibkan, dan bangkit dari antara orang mati. Karya penebusannya di kayu salib telah menyelamatkan kita umat yang percaya kepadanya. Sungguh suatu penghargaan yang luar biasa bagi kami kaum perempuan, karena HKBP telah menjadikan Hari Paskah sebagai Hari Parheheon Ina, seperti yang dikatakan dalam Alkitab, bahwa para perempuanlah yang pertama kali datang ke kubur Yesus pada hari Paskah. Parheheon Ina HKBP Rawamangun tahun ini mengusung tema sesuai dengan tema HKBP, yaitu Tahun Pemberdayaan, diambil dari Yohanes 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu, supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap. Dengan subtema dari Filipi 2 ayat 4, janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga.
Amang dan Inang, setahun lebih kita melalui masa pergumulan dan kecemasan yang hebat karena pandemi COVID-19. Banyak korban penyakit ini berjatuhan, negara-negara melakukan lockdown yang menyebabkan runtuhnya sendi-sendi perekonomian di seluruh dunia. Banyak jemaat kita HKBP Rawamangun yang juga merasakannya. Kehidupan tidak lagi normal seperti biasa. Bekerja, belanja, sekolah, bahkan beribadah pun harus menyesuaikan dengan cara-cara baru. Kita mulai mengenal istilah ibadah secara online via YouTube, Zoom, virtual core. Semua orang harus hidup dengan mengadaptasi cara baru, menjaga protokol kesehatan 3M yang sekarang sudah ditambah menjadi 5M, yaitu mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas. Kita berdoa agar pandemi ini segera berakhir, seperti yang tertulis di dalam Mazmur 80 ayat 19 sebagai kekuatan kita. Ya Tuhan Allah semesta alam, pulihkanlah kami, buatlah wajah-Mu berseri, maka kami akan selamat. Kaum perempuan di SPH HKBP Rawamangun juga menyesuaikan diri dengan keadaan ini. Sepanjang tahun 2020, sesuai anjuran pemerintah, kegiatan punguan dikurangi, disatukan di dalam satu kegiatan SPH, menjadi ibadah melalui Zoom 2 kali sebulan, kunjungan kepada yang sakit ataupun penghiburan kepada yang berduka terpaksa sementara ditiadakan. Latihan KOR tetap dilakukan, tapi via WhatsApp dan membuat virtual KOR untuk mengisi ibadah minggu, setiap punguan melayani 1 kali sebulan. Untuk lebih bersemangat membaca firman Tuhan, setiap hari ibu-ibu bersama-sama membaca Alkitab masing-masing dari pasal yang sama dan disatukan dalam grup perempuan giat membaca Alkitab. Perayaan Natal tahun 2020 juga tidak dilakukan masing-masing kategorial, tapi disatukan dalam satu seksi, satu dewan, yaitu Dewan Koinonia. Memasuki tahun 2021, ternyata bahaya pandemi COVID-19 belum berkurang. Kegiatan juga belum bisa dilaksanakan seperti tahun 2019. Kita masih harus diam di rumah, berdoa, dan membaca firman Tuhan. Kiranya Tuhan mendengarkan doa kita semua sehingga bahaya COVID dapat segera berlalu. Walaupun keadaan belum mendukung, apa yang perlu dilakukan harus tetap berjalan. Untuk itu SPH dengan ibu-ibu di semua punguan tetap bersemangat untuk melakukan ibadah PHD secara virtual, merayakan Paskah bersamaan dengan Parheheon Ina pada hari ini, dan mengadakan bakti sosial berupa pembagian sembako khusus untuk jemaat HKBP Rawamangun yang terdampak COVID 2019, dan ini telah dilaksanakan pada tanggal 31 Maret yang lalu dengan membagikan 300 paket sembako. Kiranya apa yang dilakukan oleh kaum ibu di HKBP Rawamangun ini dapat bermanfaat bagi jemaat HKBP yang sangat membutuhkannya. Amang dan Inang yang kami kasihi, SPH HKBP Rawamangun terdiri dari 4 punguan, yaitu punguan Ina Kamis, punguan Ina Naomi, punguan Sola Gracia, dan punguan Ina Gloria. Kami mengundang dan sangat berharap bagi para Ina yang belum masuk ke salah satu punguan untuk dapat bergabung di salah satu punguan tersebut, sehingga kita sama-sama dapat belajar firman Tuhan, sermon, belajar puji-pujian, dan juga ada kegiatan-kegiatan lain seperti keterampilan dan juga ceramah. Besar harapan kami setelah pandemi ini berakhir, jumlah anggota punguan Ina di keempat punguan tersebut akan bertambah dengan masuknya Inang ke punguan tersebut. Terakhir, pada kesempatan ini kami mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta, serta Parhalado dan Dewan Koinonia yang telah mendukung pelaksanaan bakti sosial sehingga semua berjalan dengan baik, tidak kurang suatu apapun. Meskipun selalu di sana-sini pasti ada yang tidak sempurna, tapi kami
mengucapkan terima kasih atas kerjasama, demikian juga dengan jemaat yang menerima. Kami juga mengucapkan terima kasih dan kerjasama yang baik terhadap semua panitia, semua pengurus Punguan Inah, dan anggota Punguan Inah yang telah sukarela memberikan bantuan baik moral maupun materi. Demikian juga kepada para amang dan inang donatur yang dengan rela hati telah membantu kami sehingga semua dana yang dibutuhkan dapat tercukupi dengan baik. Dan tak lupa kami mengucapkan terima kasih kepada seksi musik, tim IT yang terus mendukung kami, termasuk juga dalam virtual core yang selalu ditampilkan setiap minggu. Kami kira itu dari kami, amang dan inang sekalian, dan sebentar akan diputarkan video kegiatan dari Punguan Inah sebelum dan setelah COVID. Mari kita saksikan bersama. Selamat Paskah dan selamat Parheheon Inah. Semoga Inah HKBP semakin jaya dan diberkati Tuhan. Amin. Kristus, kasih
Dameni di batana sumurung, sian saluhutna parohaon, imana mengeramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus na hehe. Amin. Hamu akadongan na tua-tua nami anggi dok pinaribot nami na tatap muka hadir di permingguan sadarion dohot sudi hamu lumubi akan nahurak kipas di tonga bagas nabi nama dohoti ibadah di Manogoton upasata mima horas madita sudi Parjolo ma pinasahat. Selamat Pasca Madita Sudi. Jadi asal lebih lengkap ate satikos na ikodohonot tadupe. Tutu nunga hehe Kristusi. Jadi dinadeba memang ikon didoklon dengan penuh semangat dohot keyakinan. Jadi asalam taridan yan molo hudok nakin nunga hehe Kristusi alusamuna ma tutu nunga hehe Kristusi ate ta uji mak nunga hehe Kristusi atar songuna yang kat tangani dah pola salah ate hidup. Nunga hehe Kristusi. Molo tolu hali meningkat ma imun. Ate meningkat ma semangat. Jadi molo ronak kisah jabu atar songona gali-gali molo pas dison diingot naung he Kristusi ko semangat. Hati. Jadi alani memang haheon ni Kristuson papatarhon huasona do. Dia mau huasonai. Songo dia mahataridanna. Tui sedu huasoi leon. Jala bohado hita mamakke huasoni Kristusi. Yang du dinguluta sigan upari. Atong tahuji mabigi barita nauli di hari haheonon imasian Markus 10 ayat sia 1:10. Alai anggo Yesus naung mulak mangulu sogod di hari parjolo dung ari sabati di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Sianido di pabali na julo pitu sibolis. Jadi lauma ipa buahot satu akana madongani ibana na julu akana marsak jala tu matangis. Alai dak porsea nasida. Naung mangulu jala naung di ida si Maria ibana. Dungi di pataridahom ibana musedirina tu dua halak sian nasida marupahon rupa na asing di nalao marhuta naksada nasida. Jadi doh manasida ro mamaritahot satwa kadongan nai. Alai nasida dang dihaporsiai. Dungimu se uju udul nasida mangan di pataridahom madirina tuna 10 sadai. Di picang maganggu do jogal ni roha nasida. Ala soporsia nasida di akka naung marnida ibana. Naung hehe sian namate. Jadi ninna ma madok nasida. Lao mahamutu liat portibion. Jami taho kamuma barita nauli tu nasa natinoppa. Na porsea jala tardidi.
dapotan haluaun. Alai naso porsiai ona uhumdo. Jala omma tadda akana mangiut tuna porsia. Pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu. Dohot makatahon hata nai baru. Joputon nasida do akka ulok. Jala nang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida. Ape honon nasida matangan natu akkana marsahit. Gabe malum ma hilalahon. Ido saha. Di ujung ni Evangelium si Markuson, 50 tahun. Jadi na neodolohon na utama di son, ima parsuruon tu sudi halak na porsea. Laho mamaritahu barita nauli. Memberitakan Injil. Jadi mangiutot si Markus tu dia tu sude na tinoppa. Jadi molo termasuk ibana na tinoppa ni debata wajib hita pasahat to barita na uli tu si. Alai molo dido ibana dang na tinoppa ni debata dak kutadai debata totu omma tantangan di kita. Omma kesulitan. Omma na maol. Jadi saat turunai ngate makilala do pehita, ay baru benom mamaritahu barita na ulion. Songod dia do hita mamaritahu barita na uli. Boado metode, boado carana, asa sahab barita na uli, asa dihaporsyai, asa dijakkon. Asai muse akan mabege barita nauli gabi isi tiopon na. Dung takas di bana barita nauli muse laos ibana muse mama barita barita nauli ima multifiklasi lapatan na penggandaan bilangan ni halak mamarita barita nauli. Jadi 12 do diajari Tuhan ta Yesus ya kasih sean na ipe adong do na sumurut. Nah, jadi hita pe di dia do hita parjolo sa sitong na mamaritaw barita na uli. Di dia do inganan na. Memang adong 2 bentuk iman na idok na nakib barita na uli na internal na eksternal apatan na barita na uli di lingkungan ta do barita na uli tu inganan nasing tu natorok. Ipe tentu adong do muse perkembangan metode do cara-cara naik baru. Obar tu perkembangan ni portibion. Contoh soal rupa ni. Boido hita dak pola saya borhat hita tu Papua. Adong dorana pinilik ni debata alay do partisipasi ta. Mamaritaw berita nauli makpe so borhat hita. Nah di sodo sebetulnya saya memikiri mahita. Jadi oddo no terus naiko si persyajarat tamang inang. Si begeot tama songod dia do. Au mamaritaw barita nauli. Nah asa dia porsay halak. Takas di do Apostel Markus disonnakin. Memberitakan Injil memang tidak mudah. Tidak gampang. Nah alani ahamahoro umbain na tidak gampang. Tidak mudah dan murai. Nah, taida ma. Dungehe Yesus omma dasarna. Dasar do tugas pokok uban na hita mamaritaw barita na uli aha do lapatan na nakin otoritas ta na pinasahat. Waso na pinasahat ni di batatu hita tu akan na porsia. Lau mamaritaw barita na uli. Aha ora kedan. Aha orang na situasi na masa nak kita satu nuaing. Aha do uban na maol kita mamaritaw barita na uli. Aha do tantangan ni. Nah, na parjolo takas di do si Markus dison. Dung hehe Yesus yan namate. Nah, sogot diari parjolo
supaya kok kamu mak dang lambat-lambat Yesus. Diari parjolo sogok nai. Jadi cepat-cepat jala Yesus pakudu son di bana ditiki. Ini yang penting, ini yang pokok pertama sekali. Dia mai di patari daun dodirina jumolo tu si Maria. Di patari daun dodirina. Yesus menampakkan dirinya. Lapatan na taida situasi psikologi, situasi niak kaksisian na situasi akan mangiuto di bana mate Yesus. Gagal nasida kalah pemimpin di TKI. Jadi lau papocor rohani kasisian nai di patuduhon manang di patari daud Yesus madirina. Omma bukti na sungguh-sungguh Yesus itu sudah bangkit. Mangolu do Yesus ini. Tidak ada tinggal saja di tanah mani. Alai hehe do ibana muse. Jala di patuduhon ma di patari daud madirina. Ini menjadi lapatan nanakin pasonak roha nasida asa nasida nuang guga be roha nasida asa pos roha nasida nunga hehebe Kristusi mangolu du habe ibana muse na ido nanang dohonon na tui se ibana parjolo sahalinin na dido tu si Maria Magdalena aisyo si Maria Magdalena bahasa tu si di parjolo. Nah, amang inang si Maria Magdalena on, sian huta Magdala. Jadi sebetulnya dang halak Yahudion. Dak paropua Yahudion. Ale ditiki mana dapotan na sini roha. Boy di palua Yesus ibane setod di nahodar. Jadi holong marohana di Yesus. Jadi manang natu dia sa ibana do parjulu. Mangihutto do mabigi hatani Yesus. Jadi artina di son si Maria Magdalena on dang halak Yahudion. Hape tarida madisi adong didok disi minoritas ganda. Ahado minoritas ganda yi. Na parjolo paropuan ibana. Napa duahon dang alak Yahudi bana. Om manedok na minoritas ganda. Dua sekaligus perempuan. Bahasa perempuan. Mangiuto tradisi ni alak Yahudi. Polo perempuan. Lapatan na maaf di tradisi adat nasida nomor 2 do perempuan. Baru napa duahon di nasida adong nasomal ninna dang dia porsiai nasida molo parapua parjolo madok Yesusi nang hehe. Bahwa perempuan itu tidak dibenarkan mereka itu menerima berita kebenaran tentang Yesusi. Ima na minoritas ganda. Jadi om mana masa. Jadi alani tu si Maria Magdalena di pabua parjulu. Imana ma dapotan parjulu. Ibana musay mamaritahon. Tuak kadongan nasisea do akan nasingi. Nah, akasisea bawa gumodang di tiati. Nah, saya dope mangiuto tradisi nasida. Hasomalan nasida, cara berpikir nasida. Aiwa sa paropuano. Itu dalam cara berpikir nasida. Jadi di pabua Maria Magdalena nungahe Kristusi. Yang disibe ibana ina. Di patorang ibana ma. Alai di dok ison. Dak porsea nasida. Nah itu salah satu gap. Hambatan di hita memerintah berita nau. Jadi molo tupe saya marjamita iba aledak taboto ahado sabutulna latar belakang situasi pendengaron. Itu. Di atas batak kita pemasa do pesoni.
Molo jongjong sahalak. Nah, si pata. Dan apalah berwibawa idaut talannya. Nah, itu dia gap memerintah berita nauli. Alai Roma Yesus. Tu si Maria Magdalena. Pabuama. Luar biasa tugason. Artina. Kebangkitan huaso ni Yesuson. Magobarho mangodolho nita. Sotung tabida-bida hujolma. Tangalok tabida-bida hujolma. Sarupa dia lupa di bata. Dos dohita dia lupa di bata. Mambege berita nauli. Tu sudah bangsonina. Tu sudah tu sudah marga. Ido berita nauli. Jayolo do sipata. Na dua terjadi. Di perjamita do nama bigi jamita terjadi on nakim minoritas ganda itu. Walo tutu di bigi halo do jamitaku. Bado. Romusep apa sih na? Ido mar jamita tuau. Isi uruai. Itu kadang-kadang sulitnya kita menerima Injil itu. Ala saya dong dope huaso nakin. Huaso egoisme, huaso kebanggaan. Songon halak jauh di madok. Hami do bangso na terpilih. Tuhami doi. Dak tuhamui. Ido nasiring terjadi di hita. Nah, ibu itu tadi dia isa sikap tak. Sotung walau dosi toto tatutup ya peda tari da dui. Mulu marjamita padita silalai di sona dong manos ada dua halahon. Saya buti-buti mame. Ngau tadda huisi ho. Itu minoritas ganda itu terjadi. Nah, di sini sulitnya. Alero Yesus di pataridaho jodirina tu si. Disuruh ibana. Napa duahon? Ipadari daud diri na ibana musetu halak sian nasida. Dua halak sian nasida. Omma sisean ni Yesusi. Dung mate Yesus. Tang di boto nasida barita naudi. Barita hayon ni Yesus. Alelao nasida atau lema. Dang adong beguna ni. Tayuto Yesus ay mate do. Mula mahita tu tatta. Jadi ditikin na mardalani nasida dua halak na tu Emmausi. Memang dibaritaon nasida do taringot tu Yesusi. Alay Yesus na dibaritaon nasida di hati panurirang. Na boy mabain huaso tanda-tanda mujizat di hati. Ido di patorang nasida. Jadi adong harapan-harapan nasida. Yesus manung gabi pemimpin raja. Ape ditongad dalani amang inang. Roma sahalak nina mandongan nasida topu. Marupa na asing. Didongani makatai. Aledang di boto nasida. Isi udak ditadda. Ala Yesus dodisi. Narotu nasida di patuduho Yesus dirina. Aledong marupa na asing. Lapatan na dung hehe Yesus. Nunga marupa ne baru imana. Nunga adok sada suasana ne baru di mana. Jadi boy doi. Dang boy taddaon ni akan nasopor sea. Nakpe naung jonok nasida, naung marsiajar, naung pajupang jojot do Yesus sehari-hari, alai dung mate Yesusi. Madele nasida, lau nasida. Luar biasa. Ati tungadong do pesongoni di tungat-tungat tao. Nungalilik kita gabi Kristen. Maredde hita, martangia kita. Tahati dakko Yesus. Alayang go sa sitong nadang marurat. Dang berdampak pengakuan. Jadi moloronay baru. Nah, di sondo sulit na mamaritao barita nauli. Daksongoni. Na jolo daksongoni songonondo dihami. Moloronay baru. Roha heheon, rohuaso na baru. Daksongoni. Na jolo hami songonondo. Songonodo somal nahami. Nah, itu kadang-kadang menyulitkan berita Injil itu sampai kepada diri seseorang. Nang dohot sudehita. Nah, ala adong nakit cara berpikir nasongoni. Alai dung di patorang Yesus di patado Yesus madiri na tu halahon porsea manasida pos marwana.
Itu luar biasanya Yesus. Odo Yesus dangolo Yesus gagal. Jala dakya gagal. Di boto Yesus do. Ngama deleo sisiakon. Ale dijupangi bana dengan cara yang baru. Nah, di patah daum, di boto nasida ma. Alai dung disuruh na semangat mana nasida muse. Ala Yesus ungahehe. Bangkit muse lapatan na kepercayaan nasida. Alai Roma Yesus pabua tu akadong ami, tu akasisyak kunasingi nina. Lao nasida mapurus meninggal Yesus tu emaus mulak tu hutana. Alai dung pajupang daw Yesus di tengah dalan. Mulak muse nasida balik. Ini kita beritakan dulu kepada kawan kita. Jadi di bawah nasida mah tugas na pokok. Tugas na penting. Mulak nasida muse memerintah berita nauli. Alai dia mah muse tantangan. Di pabua nasida mah. Dung di pabua nasida. Ay ngahe Yesus inga pajupak kami. Nama begedak porsia. Ala, adong muse cara berpikir-pikir nama begi. Di situ sulit. Tidak pola boy sahali. Alay dong ro Yesus tu tonga-tonga nasida. Di patudo Yesus mado sada visual adugani. Asa kembali ingatan nasida tuau nina. Dibuat ma panginuman. Dibuat masih panganon. Baru kembali bangkit ingatan mereka. Songon odo di patu pa Yesus nama saya. Atong odo ibana. Ibana dong. Nah, amu amang inang di sido hita nama bege jabita na uli, nama bege barita na uli, kajamita do na parjamita, ikon luluan na do metode, cara-cara boha do asa tarjalo barita na uli. Jadi dang besongon cara-cara na salpu behita, tu perkembangan zaman ini. Eon marlaku tu sudah hita do, tu sudah kena porsia di do ison. Lao mahamu memeritahu barita nauli. Nah, sudian non huaso dilihat tu akan porsia do. Dak tu padita sajo. Dang didok disi. Ulihat huaso tu ho padita. Mabaitat dah halongan nina. Dah tu halak na porsia sudiru. Bui tapatu. Nah, amang inang omma kejadian napa duahon. Napa toluon. Donge muse uju udul nasida mangan di patadiron dirina tu akan 10 sadai itu 10 sada. Ima ditiki nasida martabuni akasisiani mabiar. Martabuni manasida disada jabu. Ngata hutan nasida sotong ditakup soldadu hami muse. Ai nga ditakup Yesus ita peho nama. Takupon nama eta budung martabuni manasida. Alai Roma Yesus. Dohot daging rupa na baru. Bisa dia terobos masuk nakpe pitu tertutup do kuci na hebat. Ale masuk ma Yesus. Ima daging na baru. Nah, di pabua marsi parjolo ma do mana dame ma dihamu. Wah, luar biasa. Ate. Jadi mau tagan muruk-muruk sada halak tuhita. Manang amat do inatta. Baik kuna dong do madok dame madiho. Ilu dah ate. Ale mulu api sama api do. Adang minoto bi. Ilu. Ate mulu tagan muruk inatta. Sitong do inatta muruk na. Alai Roma mata dame madiho. Songonino nagsabalik na kan. Yesus songonino carana. Ditenangkan dulu hatinya. Dame madihamu. Ina. Jadi sarsongkok manasida dungi Roma si Thomas. Dangadong disi. Roma 10 sadon di pabua ma 10 alahon. Di pabua ma tu si Thomas muse. Nagpajupang nang raw Yesus nina. Itu barita hayo ni. Ali Roma si Thomas. Tak porsiaw. Nangwehe Yesus. Molo sohusuduk ko tangakku tu bogas di labang na ini na. Saya tidak percaya. Ini akal pengetahuannya. Ini pengalamannya. Nah, jut do songoni hita. Mabige barita na ulipe. Tidak masuk akal. Tanga dong ilmu madok songoni. Nah,
Nah, mana borat di hita. Saya tak pakai. Hidup benar di dok, molo marjamita mabegi barita naulit, ohom tenak kita tapayut-yut. Tapalawas to di purbadia dok atai beroperasi tu hita. Nah, hidup nani dok nani si. Ale molo tabuat dope lapatan na, doktor luau, esto luau. Bahasa songoni jamita. Lapatan na boy do masa songoni. Ale par jamita pe mengkoreksi dirina. Asa unang adok kesulitan dok ketegangan. Adi som mamang inang na maului. Ido ben na adong kuaso to di porbadia tapang ido. Ido mabegi barita na ulion. Ate. Jadi natuluam masa putul na dipaduhon waeng. Nah, keadaan manang posisi na songonom masih pata barita na uli. Daktor hatop di jalo halak. Jadi alani dipadukan mon gabe sada tantangan laborat. Jadi persamaan ni natuluon nakin na mabain nasi dadak porsia langsung tu Yesus. Nah nuaing molo du pos rohatta di sido hita. Ahama dung hehe Yesus. Ahama makna haheon ni Yesus. Ahama nanek si ulau nota. Hita sudah porsia di hayon ni Yesus. Alana ganuk minggu tahat tidakon au porsia di Yesus Kristus. Jala mate mulak manguli bana di hari patuluhon. Tahap tidak ko terus. Ale persoalan nanuaing buha. Tapareso ma. Hobardo pengaku akido ho perlaku aku. Hidup. Bagaimana kita mau mengaku Kristus pada masa kini? Wado benot tapabuahon, Kristus nongehe. Kristus yang menang. Kristus yang jadi raja. Kristus juru selamat. Wado mangawoni di nguluta si ganupari. Odo proses. Jadi do benda di dok lapatan nakin ya dung dipaupai dijelaskan si Markus nakino sude baru pe Roma paretta. Lau mahamu tulia portibion. Tidak mungkin orang memeritan berita nauli monoso dialami dope haheon ni Kristus. Mengalami kebangkitan Kristus itu di dalam diri kita. Tu salut natinopa. Dia mau lapatannya. Dalam konteks keluarga, memang sudah begitu dia secara psikologis, situasi, kondisi di tengah-tengah di keluarga. Saya akan paropua do manang ibu do na dekat tu dana. Ido na gumudak tikina makatai do anak konna. Itu cara memerintau berita nauli. Jadi alani ibu hado benota. Laporan-laporan pelayanan nakin memang luar biasa. Akaina menggerakkan. Jadi molo bakti sosiali ima parbue ni barita nauli. Itu cara memberitakan Injil itu. Asal pos rohani halak. Nah, buhado peran paropuan on waik terus. Aido bena pari aheoni gabe ari parheoni ina nahina suton ni ina. Paropuan di huriatta. Ma manungguli hita mete ya kinangate. Hamudo na jumono. Hamudo sehari-hari na jumono tidak derahi. Ido sada tradisi na didobrak oleh Yesus. Maka tayam. Baritahu kamu barita nauli. Parjulu nak itu dia. Tu lingkungan tahun. Tu anak kota. Bawa carana. Badak saya sarupa carane. Alai pangido ma. Bisuk siya debata. Martangia kita. Hatahon barita nauli. Barita nauli do. Hatahon otot. Yesus naung hehe. Nah baru pe. Adong do pe langkah-langkah berikut metode-metode cara-cara. Ima sending. Misi. Pelayanan do akan asing. Baru pembinaan-pembinaan. Pengajarion. Termasuk ceramah-ceramah. Termasuk mabidang nasing. Na mendukung barita nauli. Musik, nyanyian. Ido memeritahu barita nauli. Baru muse daktar baik kita doh di sini nanggo martangiak kita.
Tangyak ko kamu di bagas munabe manang pribadi. Pelayanan ni huria. Lau mamarita berita nauli. Akka perseding na borhat manang naturia. Kita harus doakan dan dukung. Dang boy hita lapatan na rotusan pasato boras. Nang gua pala tapapungu di son. Asadong na pasato ni. Bisa saja cara-cara. Alay na peting molo parsidohot to dusi. Nunga taruli ho. Ido tadda na taruli. Di leo do waso tuhok. Tuhita suri. Nah, itu benar di papos Yesus maruhan yakana mabarita barita nauli marhite si Markuson. Jadi didok disinakin. Jala mata dan yakana manghiutu na porsiai molo di barita nasida barita nauli. Mampu manasida dimampukan pabalion nasida do akka sibolis marhite te guarhu. Dohot maka tahun hata nai baru. Anggot jelas. Memang hidup haroroni Yesus. Barita nauli. Ala musuh utama ta sibolis. Jadi buat ada mangalau sibolis. Wah, adong mandok songonon. Kedatan waing sipata. Ay nga songon na istirahat sibolis waing onin. Ala niyaha. Ala gumurang na majol mga sibolisong. Ido. Jadi bah, nga mo na ngaw na sibolis. Nga gabi sibolison na. Baso mawa. Jadi nga manganggur sibolis kudang ni nanuang. Ala jolma nga gabi sibolison. Jolma boy gabi sibolis. Ala sibolis dak kaya gabi jolma. Itu keadaan kita sekarang. Jadi ala ni amang inang ahamadalan nyo barita nauli. Ahali dok si Jakobus. Baritaw mabarita nauli. Pajonok kamu matudi bata. Maporus do sibolisi siyak kamu. Itu. Mendekatlah kepada Allah. Melalui firman dan doa. Maka iblis itu akan menyingkir. Ingat kita. Janji ni sibolis. Duktalu sibolis di bait Yesus. Alay Roma sibolis didok disi. Mudur maibana, alay di pai maibana adok kesempatan, awas. Ido, jadi dang mati do sibolis. Masih hidup. Ay na mau tahu do musuh muna ima sibolisi, mangalului sibodutonna. Awas, sotong dibodut sibolisi tak. Jadi itu makanya kuasa itu ada. Nah, baru dia maka tahun hatanai baru. Buado benota berkomunikasi, maka tahun hatanai baru na borhat sen waso haeoni ima didok dison adong kemampuan berkomunikasi. Adong kemampuan lapatan nanatkin waspada hita. Sotung hatatta mabek kita gabi susah. Hatanai baru. Nah, idahita nuaing tantangan tadang borak na borak nuaing. Ay molo secara konteks ke negara ke masyarakat tata, ay minoritas do hita ninna. Molo hita do nasala madok taringot tuga mo ni alahan, ngabo hita penista agama. Alay molo nasida lo molo mo ni roh nasida do naing madok mananga. Alay dang natalu hita daw. Natayut to najaran ni Jesus. Aholong imusum. Sabar ho. Alay dan di dalam kesabaran ini hati dakon natikosi. Doho hatanay baru. Dengan cara-cara na baru. Asongonido mamaritaw barita na uli. Alay mangiup mo siya dison. Ahado waso na madongan ni halak na mamaritaw barita na uli. Joputon nasida doa kaulok. Jalan nang diinum rasun ate dang pola mahuwa nasida. Awas hati-hati menterjemahonon. Ino. So tunggabe salah hita. Nanang dohonon ni si Markus ison. Halak na mamaritaw barita na uli. Di leod do tuiba na waso. Mamaritaw barita na uli. Na berkembang secara kemandirian. Mandiri ban. Itu na didok na si. Jadi baru na paduahon. Waspada ibana. Alana nani alupan ni mana kaulok do. Nani adupan ni mana aka
rasud doninna. Nah, jadi oleh Yesus dubui mampai sonon. Ala buah di Lukas 4 ayat 1-4 didok di si. Dung dimiahi Yesus. Todi di batana miat di bagasanau, dimiahi may bana. Dungi lau may bana ni na mamaritaw barita nauli tu akan namar sait, nama pitung, tu akan sibulison, tu akan dia, do tu akan narigosa-gosa ni akan huaso ni portibion. Ido. Jadi itu tapi adong do huasoi molo adong nak kita dimiahi. Kita menerima pengurapan huaso ni todi porbadia. Alay awas, hati-hati menggunakan ini. So tung gabi songonon. Ro uluk di joluna. Dingo atan itu hatta. Wah, halak na porsia. Tuduk duluhi sudi. Jadi ro dalam nama Yesus. Ular pergi na. Di pajonok. Ape ro uluhi pargut. Ay so ditangiyon ni siyo to bahasata. Itu hati-hati menggunakan. Baru adong dope. Ada pola dia na porsia do hita. Tole mate mengalang. Alangi sudah nak pemarsa itu. Karena adong do songoni kurangi ya namar miahi. Inna dokter nyalak batak dok. Orui nama risapida inna. Ada pola dia dokter inna. Dang mampani dia. Ina adong doi. Molo adong nasongoni, sabutul na di bagasani, latar belakang ni, awas hati-hati kita. Na mangujuni de batadui. Molo marsait kita, da pola marubat ina. Da pola salang ubat kita. Ai pos rohata, ai dilihat de batadu huaso tu isa, asa tapadau sudah ina. Toru cuma, dang malang ubat to, dang marubat to. Mangujuni debata dui. Daksoni cara ni debata mangula. Bahasa di lo uluk. Tersongonon. Uluk. Adong dua ahanap. Adukan ni huasona. Huaso dalam tanda kutip dah. Molo tabereng nuang lambang kedokteran kan adok piala adong uluk. Adong dua. Dia bisa mematikan, dia bisa menghidupkan. Jadi molo di pargut hulok kita, di pargut kita tor di pamasuk bisa na itu kita. Itu mematikan. Itu. Alai boido dibuat bisa ni uloki. Diolah dia. Baru kita minum, kita disuntikkan. Ima antiserumi. Jadi sataboto, vaksinasi itu juga dari serum-serum virus corona itu dibuati. Diolah may bana, dipamasuk mabisa ni ulok itu pamatak tu si inumot tabanang marte ubat. Margogo mahita. Antibody kita tambah kuat. Alay molo dipargut ulok langsung kita dipamasuk bisa na itu kita. Bawa lo mati kita. Nah itu maksudnya. Jadi sotung salah kita. Roh ulok namar bisa kita. Ada pola dia dalam nama Yesus. Kau pergi mati kau ular hina. Ibege ulok ini. Gari ada nuai ngagodak bajir. Jangan dong binganan ni ulok. Bingar roh tujuh bisudi nuai. Itu amangina. Jadi nanti sotung salah mangat tu kita. Ya. Artinya adong keyakinan, adang kuasa, ada tadi kemandirian. Kemandirian dalam arti kemampuan kita tadi mengolah sesuatu itu supaya berita Injil itu bisa sampai sama dia. Itu yang dikatakan di sana. Jadi dang mitor, wah, uluk, boido kita mampu patudukon ulokonina dalam nama Yesus ina. Caranya beda vaksinasi kan? Adong do penasuk vaksinasi? Itu dimasukkan tadi serum anti corona. Seni do ibuati. Suaksong ni nang uloki, diambil bisanya dijadikan obat. Baru tapangan. Itu dia bisa mematikan dari luar, dia bisa menghidupkan kalau dia kita olah menjadi kekuatan. Songonido.
Nang fungsi ni hata di bata barita nauli. Aduh do bar. Songon podang si dua baba do hata ni de bata. Dia bisa menghukum, dia bisa menyelamatkan. Mardalan dui. Rapsong ni. Ima huaswa te. Pos marwamu akan tua-tua te. Unang mabiar hamu vaksinasi te. Alai tong awas bah. Tong do di pareso kan nasida pi awas dia te. Isukuni do kan. Adong do saikmu. Dangadong nina ditabunihon. Disuti makan. Adong natwari au pe gabi mabir au vaksinasyon. Saya mar pikir-pikir ale ngadong marjaji. Lapatan na lawa mi tu sadar inganan. Tu dia amangi marsait. Tu dia opname. Toy mak tu jabun saja mahita. Buado perjadinan iku. Jab tolu ninna vaksinasi. Jam siang mar gepor-gepor. Itu. Saat matupat mamati, Roma dokter nei ditangani madok dengan putih baru hari padua di dokter lima. Sudah 4 pasien yang seperti ini lewat. Malai hobo selamat ina. Itu maksud tu tongai ubo to nomor saya amat ton nasi pabu do horoi. Nah itu saja atole mak mampu deh ina. Ana mangujuni debat adui. Hati-hati kita. Alana bahasa. Di Dison, tidak mungkin Tuhan sembarangan menyatakan kuasanya. Dan mungkin debata asal-asal libana papatarhon kuasona. Dia juga punya cara, punya sarana. Tuhan itu. Karena itu tidak mungkin orang percaya juga sembarangan minum racun. Tak sembarangan. Pikon adong do langkah-langkah. Metode, strategi, kebijakan. Lau mamaritahu barita nauli. Nah, selamat Paskah. Semangat, salam sehat. Iya. Nunga hehe Kristusi. Wah. Nunga hehe Tuhani. Amin. Martang yang maita. Puji-puji doa mulia teo Tuhan toktong. Di hari sadarion di papatarho wasom mali Tuhan marhite barita nauli. Nakpe dang apala sikop ale to dim porbadia mapasikoponi asalam watu sihami Tuhan. Jala boy hupake hami, boy hunikmati hami wasomi Tuhan. Di tonga-tonga ni portibion di ngudunami. Marhite Tuhan, say toktong maho mabasa-basahon semangat Paskah, waso ni Paskah hayomi tu ganup hamibe. Lumobi ma Tuhan, marhite wasom nabuy pamalupon, dohop padaun akka abat-abat nang sibulispe. Say pasu-pasu jalap toktong maho lau madaoni mangubati mabay malum akadongan nami. Natongon di bagasan hagalion alani parsaiton. Berman sinurat mangatas tabunan ingrit tambunan nyonya nababan borutobing Rusdi 5 juta Rudolf Opusunggu nyonya pasaribu boru 5 juta. Netti Erawati boru 5 juta. Nyonya Esta Pubulon boru 5 juta. Robert Utabarat situa Anton Sijabat. Frana Bona 5 juta, Nyonya Utagaul Boru, Tapu Bolon, Bistok Utagaul, Naomi Utagaul, Debi Boru Utagaul, Mateo Utagaul, Sara Putri Gloria Boru Datubara, Sinton Simarmata, Situa Erias Utabarat, Kristik Airi, Juniper Simamora, Lise Anna Maria Boru Tasoit, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Utasoit Boru Lumbaturu. Ganti Batubara, Nyonya Simatupang boru Manik, Florida boru Manalu, Mareti boru Sirait, Rista Siaturi, Minar Lubatubing, Nyonya Situa Lumbanggal boru Tasoit, Asida Balok Aspita boru Tapubulun, Nyonya Jesite boru Sinaga, Nyonya Perangin-angin boru Panjaitan, Nyonya Pardede boru Sitoa, Nyonya Situa Marbun boru Nenggolan, Nyonya Situa Nenggolan boru Silalai, Nyonya Tambunan boru Sirait. Marhite keadaan masing-masing. Pos dorohanami
Sai donganammu manasida mamasu-masu ubat mangaliong gugu nakpakiri mope asimaruham. Suaksong nangaka program-program di Huria sai parbisuhi lehot semangat dohok kesehatan di sudi parlalado padita keluarga nang situa do keluarga nang ruas pemarsada-sada sudi asimaruham. Amin. Tapasahap mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo leo nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasa kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan de bata amanami jala parasiro. Moliate marohanami jala pujon nami maho. Ala naung ditubuhon ho hami padua halion sian godang ni asini roham tupak kirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus sian namate. Nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si utonon nami. Namarlas ni roa dohami nuaeng marningot aheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatian, talu banuatu. Dang mabiar behami mida hamatian, dohot sorokna. Ay nunga monang tuan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogion hami sian hamatian tuhai heot sugut. Alani i ubain hupangidu hami. Saya si maroham, patogu maha porsyon nami, maniop barita nauli asa unang ganggu rohanami di nahubulu sami hamatiani. Saya sungguli marohanami do rohan ni dongan nami. Asa rap hami siat parrohaun naburuki. Asa tarulau kami parangen naib baru. Saya pasu-pasu mahuriam do perbarita naudi na mamaritahon hayeon ni Tuhan nami. Asa lam tersunggul lakar na pedem roha jala sian dosa nabi. Sai papos marohanami markapursai nang mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu. Sai pasabam jala pamalum marohanami top pamarohan na yasdo toddi na marsihod di bagasak kami asa tarhajong jokok kami nau pitor hami alani hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sai sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami naung jumolo ni alapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya puli ma akka namatian, na dangol, na pogus, na somarina, akka na mabalu, dohot akka na malungun tubanua gicang, marhite-hite haheheon ni Kristus Tuhan nami. Ali amanami na di banua gicang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaumu. Sai sauk malomo ni roham di bonotongon songon na di banua gicang. Leo matuhamis darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siat pangago. Aktong patoktong maroham tu di bata, mulak mahamu jalo ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mau. Di sondakko Tuhan de bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de bata ma bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Kami na mewakili Padita Sudi, dohot uluan ni Huriata, Sudi Parlado, nang namakubasi sadarion, ima nang pinasa ni na mewakili punguan ina dalam rangka parheo ni ina. Suaksong ni nang tim musik, tim virtual IT ate. Marhite semangat aheot sadarion
ate. Semangat mahita, hehe mahita, tu pikiran ne baru. Oras malita sudi.